Dagiti SARSARITA ni LOLA Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti SARSARITA a napaulwan. Tinauyo a reyna. Idion una na a panawan obing, adda na uyong a reyna, kat agbutang amin dagiti agindag kan kuana. Gapo tabasit laeng akamalida, kat papanawan kan saan na apakpakanan ida. Saan arumrumwar te reyna iti palasyo na, kat kanayon met nga agpupupok iti silid na. Iti maysa nga aldaw iti palasyo, kat da kayo ababauna kan agindag iti masakupan ti pagarya. Napatag ti ibagak kada kayo. Ay, danggang kayo. Dungag kayo. Dak kayat amakita kayo nga awan ti aramidan na. Iti panawan ti panagtatrabaho. Ti asino man amasiputak nga awan ti aramidan na. Papanawag iti pagarya. Kat pulos ajak ik-ikan iti tarawon. anya? Amo yumatan ti ugali. Jak kayat tinasadot. Kayat ko ngagtrabaho kayo amin. Awan tagsadot-sadot. Naawatan niyo. Ay, nawatan me. Madaydayo aray na sa pura. Nasayat nga rod no kasta. Ala, agtrabaho kayon. Tayo. Pinayabandak madaydayaw aray na sa fora. Wen, Rona. Sikat agserbi amata kadagiti babaw nan dito'y palasyo. Napatag aray na. Kayat ko lang tagtalinaad dito'y silid ko. Sikan ti makaamo kadagiti babaw nan. Kayat ko ngagtrabaho da amin akas itimbaga kitay. Wan napatag aray na. Ala, panawan na kon dito'y silid ko. Agtrabaho kamatan. Nasiputak ni Lumad ang nakaturog ijitalon, napatag arena. Anya, panawan ti panagtatrabaho ijay talon ngam nakaturog tawanan bayan. Wen napatag arena sa fora. Saan ka di naingat abilin ko? Ajak kayat tinasadot ababaw-nan? Ala, ayabam nilumad takasaritak itamat laang. Matungpal, napatag arena. Pakawanandak, napatag arena. Nabanugak ngamin ijay talon. Isuan na iturog ko ijay rabaw ti tambak. Talaga natangken ti ulom, lumad. Kay bagbagak pay laang ajak kayat tinasadot at tao, ngam inaramid mo latta. Kastaunay ngamin ti bannog ko, napatag arena. Jakmatan nalapdan ti bagik amaturog. Kas panusam. Pumanaw kan dito'y palasyo. Kat makamo kamatan nga agbiag nga awan ti taraon na. Anya? Dito'y lang pagariyak ti ayan dagiti ado at taraon. Iso amabisinan ka itiruar ti palasyo. Pakawanandak, napatag arena. Pumanaw kan dito'y palasyo. Kat makamo kan nga agbiag. Akaduam dagiti narurungsot nga ayop iti kabakiran. Nakalbon ti bambantay a pangalaak ko makadagiti bunga ti kayo. Nauyong ni Reyna sa fora. Uray dagiti kayo dito'y bambantay. Kat pinapukan na kadagiti soldado na. Manmanulangan dagiti nakatakder a kayo. Barok. Ha? Anya ti araramidam dito'y kabambantayan. Saan ka kadi amabuteng nga agmaymaysa? Kat adaw dagiti narungsot nga ayop dito'y. Adamot pa nagbuteng ko, ina. Awan ti maramidak. Pinapanaw na kon ti Reyna, iji palasyo na. Ni kadirey na sa fora, tidakdak amatem, barok. Wan ina. Naulpet day jay, aray na.
Kita ti inaramid na dito'y kabakiran. Saan laeng asika tinaisarong dito'y apasat ti bakit? Adon dagiti babaunan ijay palasyo, api napanaw na. Ina, bakit? Anya mater aramidan yu dito'y kabakiran. Kat agmay-may sa kayo laang. Di nakpakadanagan, baro. Awan ti mangdangran kanyak dito'y kabakiran. Narungsot man nga ayaw. Wano dagiti karkar na dito'y bambantay. Ha? Anya ti kaya yu asawan, ina, bakit? Di mo latan ikaskasaw dagiti imbagakan ka. Tilaang maibagak. Kat agsublin to matlaan. Ti kinangaya di aglawlaw. Babaan kan ka. Anya? Talaga di kay mawatan, ina, bakit? Naibusan dagiti makmakan. Wano bunga ti kay kayo itirwar ti palasyo. Gapo ka ni Reyna sa fora. Ang mga numatayan iti nakaro abisin ni Lumad. Bayam da dya tao. Nagsadot mat ngamin, iso a pinapanaw ni Reyna sa pura dito'y palasyo. Saan asadot ni Lumad? Nabannog ang nagtalon. Iso asaan na analapdan tinaturog. Di mo ni kalintigan pa da dya lumad. Adun ababaunan ni Reyna sa fora ti pinapanaw na. Basit laong akam mali. Dusaan kan papanawan nan dito'y palasyo. Rona, Dito'y lahang palasyo ti ayan dagiti ado at araon. Ay, nalabit anatay itan itibisin ni Lumad. Naimbag nga oras yaw, napatag arena. Sino ka alakay? Abastalatan simrak dito'y palasyo. Dumawat ako maititulong, tamabisbisinan ti anak ken ti asawak. Agnanaedak itirwar ti palasyom. Aguray ka. Amangan no may sakamat kadagiti babao nakide, pinapanaw ko dito'y palasyo. Ay, saan? Napatag arena. Adayo a lugar ti nagtaudak. Anya. Kasladyak patyan dagita ngay bagbagam. Awanan ti sabali at tao nga gindag iti masakupa. Adda napatag arena. Da kami iti pamilyak. Apay ajak ammo dayta. Awan timbagbaga kanyak dagiti soldado amang bambantay iti aglawlaw ti pagaryak. Ikan nakon iti tulong. Tagsubliak matlaeng iti lugar may. Napatag arena sa fora. Awan ti maitad ko at tulungkan ka si Kalakay. Anya. Aglaplapusanan kayo iti makmakan dito'y palasyo. Gaputada kayo, tinangibos kadagiti bunga ti kayo, ijay kabakiran. Awan ti imbati yo akaden may. Pumanaw kan si Kalakay. Ala, no dayta ti kunam. Pumanawak nga rod. Ngem daytoy ti batik apakalag-lagi pam. Ha? Dumteng to ti aldaw amadrusa ka. Kat pagbabawyam to, amen, dagiti madi nga aramid mo. Nalpas kayo ka din anangan, napatig aray na. Uwan, Rona. Nakitam ka di jay lakay, ngumayag patpatulong kanyak itay. Awan mo tinakitak alakay asimrak dito'y palasyo, napatig aray na. Anya. Sino nga ro jay lakay, nakasaritak itay lang? Awan mo tinakitak nakasarita yu itay, napatig aray na. Kinapudno na, nakaturog kayo nakatugaw iti dakkel a sofa.
Anya, tagtagainop ko laang nga nakasarita kalakay. Imposible! Ina, bakit? Naaramid kunti kaya't yung mapasamak. Nagmulak iti ado akay kayo dito kabakiran. Pagisayaatan mo't laang ti kaatuan. Ti inaramid mo, lumad. Agbungan to, dagiti imulam. Kat saan to ngagbisin, dagiti tattao. Ina, bakit? Duan ngal daw ko dito kabakiran. Ngampulos ajak na karik na itibisin. Maamwam to. No apay adi ka makarik na itibisen, lumad. Ha? Itida mo apan nakaisarong ko dito eh. Nakarik na ang itibisin. Ngamidi agangay. Jak matan marik na tibisin ko. Lumad. Aglabas laang ti subag mamano abulan. Pakairanudan niyo dagiti bunga ti kay kayo. Ina? Ti taraon nga aggapo iti kabambatayan. Rombang laang apakairanudan dagiti kaduan. Saan ket amayimot akas iti aramidan ni Reyna sa fora. Napatagaray na! Apay adida kami matan pakpakanan! Basta ti rombong kada kayo. Binaybayan nyo nga da sa balya makastrak dito'y palasyo. Talagamot nga wan nakita mi ala kaya simrek itay dito ay napatagaray na! Gapo iti kinaman agbaybay ayo. Saan kayo mat amang mangan? Kasyan na kami kumamot, napatagaray na. Nabambanog kami ngagtrab-trabaho, isama sa apulmimot ti taraon. Saan na mabalin? Naimbaga ka di kay mangmangan. Awan timangan kada kayo. Reyna, sa fora. Agtrabaho kayo lata. Awan tagsardang kada kayo. Da kayo alalaki. Rumwar kayo iti palasyo. Kat agbiro kayo iti bunga dagiti kayo. Kat idatagyo kanya. Awan tipig sami mapaniti kabakiran! Napatagaray na! Saan kami ba nangdangan? Aramidan nyo latan ti kayat ko. Ti asino man amakitak ngagsadot-sadot. Papanawak akas kin ni Lumad. Mabisina kong Rona. Amin tayo ang babaunan dito yung palasyo, mabisbisinan. Sapay kaya't ti Reyna ngagtrabaho tayo lata. Anya nga tati aramidin tayo. Tapno makapangan tayo. Bambantayan dagiti soldado ti ayan dagiti taraon dito yung palasyo. Pulo sa dito makaala iti kanan tayo. Anya matentikas toy. Ta saan tayo anawaya amangan. Kat nagtaod mo't iti kabakiran dagiti bunga ti kay kayo akanan tayo. Awanan ti maaramidan tayo, no di ti agtungpal iti Reyna. Ad-ada mabisinan tayo, no salungasingan tayo ti pagayatan na. Apay akit kita anak iti kasta, Rona. Umapal ka tamang mga anak. Napatigaray na, kaya't kumot timangan. Duan nga aldaw at di kam nangnangan kadagiti pada kababaunan. Aging gaadi kay agnakam. Awan ti kanon nyo. Ha? Agmay-may sa alakay ngam diyo pa'y nakita. Saan atag tagainap ti panakisarita kan kuha na idi kalabas. Amoyo matadyak kayat nga da sa bali at tao dito'y pagaryak. Ay, Ala, pumanaw kan dito'y sangwanak. ha? Di ka mang singa, iti panangan ko. Umayak mana nagkidaw iti taraon ken ka napatag arena. Anya, sika manen alakay. Kasano anakastrak ka dito'y palasyo? Simre kaklatan napatag arena. Anya, soldado! Apay apinastrak yun ay to'y alakay!
Apay nga awan ti sumungbat kanyak a soldado. Talaga nga awanen ti sumungbat ken ka a soldado napatag arena. Anya ti kayat mo asawan si Kalakay. Nabayag a panawen na pinaliw ka napatag arena. Manipod ita. Agpukaw mutan dagiti taraon, akas iti panagpapanaw dagiti babaunem. Anya? Sinubok ka lang, ngem nauyong kalata kadagiti babaunem. Naimot ka pa'y kadagiti agkasapulan. Dagiti tarao na nagtaod iti kabanbantayan, ket agsublida, ket sikaitan ti mapukawan. Anya? Nuanya ti aramidam apanang pabisen kadagiti tattao. Isumet ti mapasamak ken ka. Ina bakit? Nakaskas daaw. Manula nga bulan tinaglabas. Ngam nagbungan dagiti kayo nga inmulak. Wag na lumag. Iti saan nga agbayag. Umay matan dagiti tattao amabisbisinan. Kat pakairano dandan dagiti bunga ti kayo. Anya? Sumurot kayo kaniyak, tasinag tayo ni Dayan dagiti ado at araon. Ha? Ado at tao ti agturong ditoy. Kat mailasin ko ida. Dagiti kakadwam dagita. Ditoy. Anaga po iti pagarian ni Reyna Safora. Nagano ti prutas. Kadwada ti asawa. Uy, nagadua po nga ti kayo. Mga tayo lang to. Mga tayo kakadwa. Luman, si Kagayam tinagmula ka dagiti kay kayo, diti kabakiran. Agyaman tayo kini ina bakit? Isuti nang isuro kanya. No kasano nga imula dagita. Ha? Eh, awan matanda ina bakit? Kantila kaya kadwana. Nagpukaw dagatan. At dati lang, itay dito'y anak katakdar. Nasaya at dagi nga agasawa. Managtulong da. Pinanawan mi ni Reyna sa fora. Katag may sa ita ni G. Palacio. Dito'y tayo nga aglad. Tanawaya tayo amangan. Agi patakder tayo ni ti kalapaw tayo dito'y. Kang runa ni ti amin. Annadan tayo ti parabor nga adda dito'y. Nang runa dagiti kay kayo. Saan tayo apukpukanan dagiti kayo? Apagtataudan ti taraon tayo. Kasta ti aramidan tayo. Anya ka din da ito'y amapaspas amak kanyak. Awanan dagiti babaw na. Katang may saakitan. Mabisinak laon ayan. Nadadaal matan dagiti taraon. Awan ti amok a pangalaan iti kanak. Nakaskas daaw. Takla at anadadaal dagiti makmakan. Malagip ko ti imbaga tila kay kanyak. Binisin ko dagiti babaunak. Katsyak mat ita ti mabisbisinan. Agbababawi akon iti madi nga inararamid ko kadagiti babaunak. Nagrigat gayam ti agmaymaysa kan mabisbisinan. Nakakaasi ita ni Reyna Safora ubing. Ket iti sabali abangir,
Nawayan amangan kan agtignay dagiti babaunan anapan iti kabakiran. Gapo tanap-napno iti taraon ti kabakiran. Babaan ti tulong dagiti agasawa nga addaan iti pannakabalin. Ubing no anya ti madi nga aramidem iti padam a tao, isuntumat ti mapasamak ken ka. Ngarod, dakas ti nauyong ken naimot. Bueno ubing ditan tinaggibusan ti may sapay SARSARITA tayo. Nga insurat ni Isagani Buliser. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.